tukuna uro vei ratou na. Sega. Kemudou na keu tukuna uro, kemudou na uluna na ca, kemudou na sega ni vakavulici ratou na gone. Good morning, good morning. How are you? How are you this morning, Babu? I'm very, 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 very fine. Au vakarogoca tiko nomudou talanoa. Na keda na kai Viti, na taukei, na vakatovutaki. Io. E dua na ka bibi. Io, dina. Na spoil e lako kila. E qai spoil lesu tale mai. Au wish mada ga. Au wish mada ga. Au wish mada ga. Ke keda na Indo me vaya tale ga. Na cava? Na Oi. Indo Fiji. Io, kemudou na so, io, but all Fijian. Na right, io, io. Ko sa rau vavulica mada so na. Sega, au tukuna mada ga na veitovutaki na vaviti ko na talo na tukuna tiko na Michael. Io. Kila na vakatikati ke au spoil taka e dua. Right. Ko na taura, ko na taura, ya na veitovutaki. Io, io, dina. Oti ga ko na solia lesu tale. Io. Right, but io. Ana via vatoka qo Babu na kena vosavosa vakaviti na taura solia, e? Taura, e? Sa qai, ko iko spoil. Sa qai, dua tani na ka qori. Sa qai dina. Ko iko spoil taka spoil mo taura. Dua nomu tauvu. Oti ya o koya me spoil taki iko lesu tale, ya kena balabala mo taura solia. Se taura solia. Vata na night, na night ta, vata kei na dreu, same, same, tota vata. Sa qai, keitou vata kei mataqali, vaya, e? Ka keitou mai Tailevu, keitou sa sota vata kei iratou mai Nadroga, we call them all night. Yeah. Naita, ni bula vinaka turaga. Io, ke ko spoil taki koya? Sa qai sega ni rawa spoil qo. O, qori na kaci ga vakarokoroka. O ratou na all night yani, o ratou mai ka the stars are bright. Ouch. Asa. Eda. Vakataka keitou sa rawa spoil ko ratou mai Lau. Ko ratou na tau qo mai Lau. Raica qo dua na ka vei keitou na. Na noqu sister. Ia. Na watina. Ia. Au na kaci Jija vei koya. Jija. Right, Jija. Right. Na noqu sister au na kaci Jiji. Oi. Sa kila? Oh, right, right, right. Just like Baia, Baini. Right? Levu na gauna qo keda dau raici dua na turaga ni Idia. E, Baia! Io. Ia, iko kacivi koya tiko na brother. Oh. Ia na nomu tacina ia. Sega ni Baia, ni Baia mai koya ni ko Idia tiko. Oi. But, Babu, Saru ko Ji, Saru. Acha, Saru. Au a mada au me vakamacalataka na relationship ni Jija vata kei Jiji. O yau. Oi. Okay, iko na noqu Jija. Iko vakawatitaki noqu sis. Show me nomu Jiji, please. Right, right, right. Right? Io. Ko iko sa via kila, no? Au sa taura tiko, io. Raica o Michael sa interesting sara ga baleta au kila ko via vakawatitaki dua na lewe ni Idia. Qori ga veivala. O iko na spoil taki au veigauna, veigauna, veisiga, veigauna na spoil taki. Right. Iko na kaci tiko vei au, tavale. Io, io, tavale, io. Tavale. Io, na vosa vaviti, tavale, tavale, ya rawa ni cousin, na? Io, io. Veitavaleni. Io, veitavaleni, cousin. Io, vaIdia, ke ko kaci tavale vei au, e, tavale. Ya misi o koya. Io. Au na ka kece ko na tukuna. Na ka kece ko na tukuna vei au na caka, au sega ni caka, dua na ka vei iko. Io, davo. Davo. Tu cake. Tu cake. Vaya sara, Michael. Io. Oh, okay. Ya, dua na ka keda sega ni spoiltaka na nodatou Jija. Oi. O Jija ga me spoil. Vaka nomu sis, e? Ia. Nomu sis, na watina. E na nomu Jija. Ko na vakatitiki iko, vakatitiki iko, vakatitiki iko. Na gauna iko mate kina. Io. Tara nomu vale, tara nomu yaya. Io. Ko rawa ni lako mai, tara nomu. Io, ko iko sa rawa cakava ya vei koya? Sega ni rawa ni cakava. Ei, ke rawa. Veitavaleni. Baleta ko iko sa solia nomu sister vei koya. Oi. Ko na power tiko vei koya. Oi, ya sa vaka mo iko sa lako yani vale, masia tiko yani, e? Ko koya rawa lako mai taura nomu kaki, draivataka nomu motoka lako. Lako vakadua. Io, e? Au dau tiko noqu Jija. Oi. Ko dau, ko na gauna, ko lesu mai Australia. Ko tu mai Australia. Qo sa tu qo i Viti vati kila. Ia, right. Sara rental wavoki tiko. Vica na siga yaco ni vale, yali tu na noqu ki. A, kata. Motoka e kele tu. Yali ga na ki. E, vica tiko noqu motoka. Oi. Ki tu qo. Ia. Tukuna o koya, if you can find me, if you can catch me, find me. Au tukuna, au busy sara ga. Ko mai vaqarai au na makete. Oi. Vaqarai, lai vaqarai, tukuna au, so na gauna au qiri vaqo, au tu mai Susana. Vakalevu restaurant. Ia. Lako mai, mai vaqarai au i kea. Yali. Tarogi Susana. Au a drau lako ga kei Susana. Okay. Sega, au sega ni spoil taki koya. Au tabu. Io, ko na vaqarai au, ko na vosataki au, veimataqali ko na vosavosataki au. Oi. Io. Ko iko sa na galu tu ga, galu tu ga. Baleta ko solia na sista vei iko. Right. A sa saru mai keli. Saru na vaqo, kedaru saru. Io. Right? O Maria kei Miss Babu rau sista. Oi. Vaka na saru, vaka na karua, sega? Io, karua, io, karua, karua. O sara ga qo drau lako i Saru Back Road i Nadi. Vaka o Mrs Lando kei Miss Babu. Io. O rau sista. Sista sara ga. Oh, same father, same mother. Ha. Same mother. Oi. Kena balebale, kena balebale, kedaru, kedaru saru. Saru. Kemudou, kemudou sa LT. Io. Io, na saru, io, ena vaqo ke qase o Miss Radua. Io. Ke gone o Miss Babu. Au na nomu vakatikati e me vakalailai. Limited. Limited. Ko iko extended. Extended. Contaminated. Ko iko na ruburubilaki au. Oh. Io. Ko iko na rawa ni lako mai noqu bale. Oi. Daru lao. Io. Bia lao, ni gona lao, kana lao, lamb chops lao, veimataqali ka vaqori. Oi. Ko iko noqu lako mai noqu vale kana lamb chop, au lako noqu vale kana tin tuna. Oi. Io, na spoil na lako tu ga, but limited, ko iko extended limited. Oh, okay. Dua tale na taro ko sa bau taroga vei iko, Babu. Taro mai, au kila iko via vakatele o ni dia. Na time keitou sa lako dua na vale, me lakovi dua na gone yalewa, me vakamati. Right, but? Sa taka vakacava qo? Aja keda na keitou iTaukei. Keitou sa toro na tabua. The biggest tabua you got. Ko iko sa na lako va na vale nei yalewa. E present the tabua to the girl's father. Na girl's father, o koya sa na qai taroga na gone yalewa. Gone yalewa. Luvequ, ratou sa tiko qo na weka i Babu, ratou sa mai lakovi iko tiko mo drau sa na vakamau. Oti ya sa na qai na tamana, na yalewa sa na qai rogoca what the girl gonna say. Oti ya sa na qai ciqomi na tabua. Keda Michael, ko iko sa rogoca na dowry? Dowry, io. Dowry, io. Ko kila na dowry? Dowry. Ya na ka dou caka tiko i liu na. Right. Io, na gauna qo, e se caka tiko vaka undercover tu na ka qo. Oi. Kemudou tiko na tabua, keitou tiko na yaya. Oi. Na motoka. Right. Rawa ni kau, sega ni rawa ni kau na vale. Sega, sega. Voli dua na vale. Rawa ni tautaki. Kio, but kere ko le kere yalewa. Michael, vaka ke fix marriage, rua saka na mataqali. Mataqali marriage, yeah, yeah. Fix, but ke na arrange marriage. Right. Sega, same toto mata qori, love marriage. Fix kei na non-fix. Na, ira na turaga, na mai na boy side, ito na lako vei na yalewa. Yeah. Yeah. Ratou na lai dabe, kana mitai. Veimataqali gunu ti vaya. Io. Gulab jamun. Lako na veivosaki, ratou na kau na kaula, kaula na kau. Io, e? Veimataqali. Ia na tukuna na rai na matana na yalewa, na? Oti ga na turaga kei na yalewa, na qele da boy lako le vosa. Lako mai, okay, set ka kece. Ia sara ga, caka sara ga i kea. Na veivosaki. Cava na solia na girl side, cava na solia na boy side. Oi. Ko sa dau rogo. Ko sega ni rawa ni tara dua na motoka lai kere dua na yalewa, e? Iko bati voli voli dua na Prius, vei lako dua na yalewa. E levu na Prius na gauna. Lako ni solia na Prius, kau na yalewa. Kau na yalewa. Sega ni baya. Sa dina. Sa soli levu na yaya lelevu na. Na gauna qo e levu tiko na love marriage, na, Michael? Io. But still they doing that style. Na gauna ni lako mai, na gauna ni me lai kere na. Io. Na yalewa. E kau na yaya, motoka. Motoka, na drobe, na wardrobe, na davodavo, veimataqali ka vaya. Na ilavo, na kaula. Solia vua na girl's father. Yaya ni kana, e? Sa dina. So na gauna girl's father solia vei na boy's father. Oi. So na gauna baya. Ko qo me baritaki na power, ko cei power family, e? Ko cei power ta yalewa, na gauna ni vakawati, ratou na tukuna, keitou na cakava na kakana, kemudou cakava na baya. E lako toto vata tu ga. Wase, wase. Wase. Oi. Baya. Io. Ko sa via vakawati? Ai, sa already vakawati, ne? Ai, ni, are rawa ni vakawati tale. Ko iko cava mada sa boro tiko mai kina qori na tika. Tika, ko iko sa lesu mai vakamau? Ia na sign ni na noqu dra sa tiko vei koya. Tata! Oi. Kedaru sa one blood. Sa dina. Maleka na? Sa. Ka tiko donu. Nikua sa qai kila sa boy, time sa qara dua na yalewa ni Idia me vakagoti vata. You have to be rich. Full loaded, eh? Ne, sega, Maikeli, na gauna qo sa veisau. Oi. Ke rawa ni caka na ka ya, e sini compulsory. Io. Evacuation system, right? Actually. Actually, yeah. Na gauna qo ke kedaru veidomoni. Io. Sini dua veidomoni. Oh, ia, best tale ga, best tale ga. Ke kedaru vei. Qori na ka iko tukuna wale ga qo. Tara na ligaqu, tara na ligaqu. Ke na gauna qo e veisau. All the, Maikeli, na kai Idia, na kai Viti, right, but all the same, same. Right. Ke ko iko domoni dua na yalewa, se dua na tagane, domoni ko iko. Ke kemudrau sini dua na ka tiko vei kemudrau, kemudrau na ni lako ga. Dina. Dodomo, e? Lako na lotu, right, cakava na ka dodonu. Pa io. Mamau. Tiko sara ga, tiko vata sara ga. Right. Right, but kina. Right. Thank you very much, Babu. Sa qai vulica nikua na custom. Dua na, ko na turaga ya ko vakavukitaki iratou na tourist. Ko qai tukuna ni sa ratou tukuna dou tiko ke liu. Ia. Kemudou lako mai, ko qai Zadro. Government building. Ko qai kauti iratou mai vaqo, e tiko dua na restaurant i kea. Dou lili tiko na ga. Ia, na ga. Na ga, kila? Na Hanging Duck restaurant. Ko sa kila, mai kila, vanua vinaka ni supu ga. Kana supu. Right, but kila. Ko lako mai vaqo, ko turi, turi, na turi, sa tou se bera raica. Ni manumanu ni sa lili tu mai. Lili tu mai, io. Ko qo, "Hey, Simeone, what's this? What's this? Can you explain what's this in Fijian?" Vuki ga o koya, "That's the galili." Na Babu Vameme, namaka ena siga ni mataka. Veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready? This generation rules the nation. With